Witam na nowym kanale Śląsko Kultura. Czemu że go założył? Przetłumaczył, że dobrą nowina to je Ewangelio od Jezusa podług Mateusza. Chciał, że to wydać, no ale to nie ma takie einfach. Toż byda tukej to czytał, a wy, mam nadzieję, będziecie tego słuchać. Co tydzień w piątek o 7 na wieczór będą nowe tajliki. Jeden rozdział co tydzień. To będzie pora miesięcy, 28 rozdziałów. Za tydzień takie wkródzenie, prawie pół godziny film, no a potem już pora minut. Toż abonirujcie mnie, co by to szło jakoś, posyłajcie też te filmy, komentujcie. Kiedy to wydał, to Bóg by kosztował, myślę, 20-30 zł, obych z tego miał złotówka albo 2 złote. Tutaj to jest darma. Muszę poświęcić czas, muszę to zmontować, muszę trochę za sztrum zapłacić, ja, ale wy to macie zdarma. No ale kiedy będzie 1000 subów i odpowiednia też wielość godziny oglądania, no to za reklamy tam YouTube będzie mógł płacić, tak jak na tym drugim kanale, toż abonirujcie. Mam nadzieję, co na czytaniu Biblii się nie skończy i byda po tym wciepował jeszcze, może nie regularnie, no ale byda cosik wciepował. Toż jeśli będziecie oglądać, a bardziej słuchać, to mam nadzieję, co na tym się nie skończy. Co jeszcze? Tekst byda dochował w komentarzach, w opisie. Mój tekst po śląsku. Za tydzień wam wytupitkuję, jaki to jest tekst, bo to jest pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginalnej gotki, no ale to już za tydzień. I dam jeszcze do porównania tekst po polsku, no nie ze mojego tłumaczenia, i no jakieś dostępne monodom 1000-latka. No i co jeszcze? No, też tekst będzie na filmie wyświetlony, kiedy zdąża. Mam nadzieję, co tydzień regularnie będziemy się trafiać. Toż nie ino na moim pierwotnym kanale, ale też tutaj. Hań o 6, tutaj o 7. Toż mamy śląski wieczór, śląski piątek. Proszę was i widzimy się za tydzień.